Diyos maranalda po sa nagubos mga tugang. Ini po si Lando Assistant. Magurulay po kita ngunyan manungod sa Math Secret. Ini po yung manungod sa Super Hexagon. Sa paagi po kaining Super Hexagon, pwede nindong matandaan ining 42 trigonometric identities na dain nindo kaipuhan i-memorize saro-saro. Iyan po ning huli, igwa po ning sikreto para matandaan ining 42 formulas na ini. Gagamitan ta po kang inapod na Super Hexagon. Ang Super Hexagon po is just a six-sided polygon. Ang kada vertex po niya makorespond sa saro sa mga anom na trigonometric functions na igwa kita. Sa tao po, ilag niya to ang number 1. And tandaan lang po ining tangent theta is equal to sine theta over cosine theta. Hindi po, ining theta, iyan po ang angle. Ini pong tangent, siya ang trigonometric function. So, isurat na po igdi ining tangent, isunod na po ining sine, and pangtulo po ining cosine. Opposite tangent is cotangent, and sa right side po kaining polygon, gabos nagpupong po siya sa letter C. So, cosine, cotangent. Ang saro pa pong natin ng nagpupuon sa letter C, yung inaputang cosecant. Then, ang natada pong pang-anom, iyo po itong inaputang secant function. So, iyo po ni ang anom na trigonometric functions. Ang mga formula po sa trigonometry nagre-revolve lang sa anom na trigonometric functions na ini. So, ini na po ang sikreto. Dahil nindo kaipuhan i-memorize ang mga identities, kaipuhan lang nindong matandaan ang positioning kaining mga trigonometric functions igdi sa satuyang Super Hexagon. So, inot na grupo kang mga identities mahu-form kung mahiro po kita in clockwise direction. Halimbawa, magpuong kita sa tangent. Tangent is equal to sine over cosine. So, magkasunod po sinda. Tangent ini, that is equal to sine over cosine. Kung maghiro po ganayan kita ning patuo, ini naman sine, that is equal to cosine over cotangent of the angle. And sundan ta po ang pattern. Cosine theta is equal to cotangent theta over cosecant theta. Then move again to the right. Cotangent theta is equal to cosecant theta over secant theta. Then, sunod-sunod lang po iyan pattern na iyan. So, naka-form po kita ning anom na formulas na dahil kita nagtutuom kang mga specific na formula. Ang pigiling lang po niya to si pattern kang arrow and si location kay itong mga trigonometric identities igdi sa satuyang Super Hexagon. So, ikaw na po kita ning anom, maghiro naman po kita in counterclockwise direction. So, pwede ka magpuon dawa sa in. Halimbawa, magpuon giray po kita sa tangent, pero ngunyan, counterclockwise direction. Opposite direction po sa hiro kan sa indong mga relos. So, tangent is equal to secant theta over cosecant theta. Hindi mo po, secant theta is equal to cosecant theta over cotangent theta. And, ipadagos lang po ang pattern, makaka-form ka giraray ning anong pang trigonometric identities sa paagi kang pattern pong ini. So, igwa na po kitang 12 formulas na daita pigtutuo kada saro sa inda. Pigiling talang po ang pattern. Sunod naman po, kung kita yaon sa Super Hexagon and kung anong ta po ang tulong magkasarunod. Halimbawa, ang tangent iyong number 1, sine iyong number 2, ang cosine iyong number 3. I-multiply ta po ang first and third. Ang product po kaninda, iyo ang nasa tahaw ining sine theta. So, isurat po niya to. Tangent of the angle times cosine of the angle is equal to sine of the angle. The first times the third functions in our super hexagon is equal to the middle function. Then, makaform naman po kita kaya ning anom na trigonometric identities, sundan lang po ang pattern na first times the third is equal to the middle. So, anong po giraray kaya ang satuyang mapo-form na mga identities. Then, sunod naman pong grupo ng mga identities. Ngunyan po, kung anong ang inaapod na reciprocal identities. Sa reciprocal identities po, sunodon lang po nido ining line na ini. Halimbawa po ining sine theta, ang ka-reciprocal identity niya po, itong nasa opposite kang line. So, isurat na po, sine of the angle is equal to the reciprocal, so 1 over cosecant of theta. Then, ini man pong cosine theta, ang sayang ka-reciprocal ining secant, so pwede tanang isurat, cosine theta is equal to 1 over secant theta, and sundan po giraray ang pattern. Ini pong tangent sa cotangent reciprocals, then pwede man pabalikon ta, halik naman kita duman sa opposite direction. So paghalik kita sa cosecant theta is equal to 1 over sine theta, and iyon man po ang nangyari sa secant saka sa cotangent. Sa sunod po, hilingon ta ang mga inapod na co-function identities. Ini po itong mga functions na pwede tang i-connect by horizontal line sa satuyang super hexagon. Halimbawa, ang sine theta
ka-co-function niya po ang cosine theta. And pag co-functions po ang duwang trigonometric functions, ano po kayo ang form? Sine of the angle is equal to the cosine of the complement of the angle theta, which is 90 minus theta. So, hindi mo po pwedeng ipabalik giraray. Pag nagpong kita sa cosine theta, that is equal to sine of the complement 90 minus theta. Then, ini mo pong tangent sa cotangent, co-function identities man po sinda. So, ma-form taman po giraray yan, parehas na pattern. And igo po kita igdigiraray ning anom na co-function identities. Sunod pong grupo ng mga identities, itong inaaputan Pythagorean identity. Igi po, i-highlight ta ining tulong triangles, igi sa yung super hexagon. And mag-form po kita ng clockwise movement again. Hali sa sine, pasiring sa cosine, pasiring igi sa 1 sa tahaw. So, ang formula po, yung ang inaaputan Pythagorean identity. So, sine squared theta plus cosine squared theta is equal to 1. So, sinundan talang po ining arrow. Sa sunod man po, ining triangle na ini, mapong kita sa 1 plus cotangent squared theta, that is equal to cosecant squared theta. Then sa last triangle po, mapong kita sa tangent squared theta plus ini pong 1 sa tahaw equals secant squared theta. So nga po sa mga identities na arca ini is Pythagorean identities. Ang form niya, garo Pythagorean formula, a squared plus b squared equals c squared. Ngayon po, kung pabaliktadon ta ang arrow, counterclockwise naman po, arang naman kayo ang Pythagorean identities na ma-form ta. Puon sa number 1, pero minus na po, minus cosine squared theta is equal to sine squared theta. Yung managdi, cosecant squared theta minus cotangent squared theta is equal to 1. Then yung man po igdi, secant squared theta minus 1 is equal to tangent squared theta. So, anong po giraray na Pythagorean identities? And sa kanya po, igwa na kitang 42 trigonometric identities na na-form ta na daita lamang pig-memorize ang kada saro sa enda. So, yan po ang sa ko yung sikreto para ma-memorize ining mga trigonometric functions. Basta igwa ko ning super hexagon, pwede kong masusog itong 42 formulas na pig-discuss tayo sa tayong video. So, salamat pong maray. Ini po giraray si Lando Assistant. Dahil po makalingaw na mag-subscribe po sa satuyang channel, Bicol Math Avenue sa YouTube, Bicol Math Avenue sa Facebook page, and Assistant and German Academy po, igdi sa Facebook page. Ikalat po nido ini satuyang sikreto, ta dakol po ang matabangan kaining mga estudyante. Diyos mabalus po.